Asni roha madihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Tabe jala horas manita saluna. Salam sehat, salam bahagia. Damang dainang hurian itu hatta hama kadongan nahina holongan tatangihon ma hatani debata. Ima jamita partangyangan di enet sian turpuk epistel minggu tanggal 10 Oktober 2024 tersurat di Rom Bidusada ayat 10 Rodi 10 hujahama dihita aidangna uhailaon barita nauli ai habubu oni debata doi paluaon nasana korsea halak Yahudi jumolo dungi dohodo halak Junani. Ai di papatar do disi hati gorani debata nasian haporsiao tu haporsiao hobar tu natar surat hian. Nama ngono do partigori hinorkon ni haporsiaonna. Huria nahina holongan. Adong sarito maripola somono. Pajupang ma disadatiki sahalak padita dohok dongan na sakalas di tiki SMA dongan nonwai dunga mamora ala dunga gabe toke sabu mace kompak do alahon di tiki SMA masih sihol ma pajupang asa tabo parjupang ani diajak toke sabu nido asa tupangopian na di pinggir sungai ma nasida jono kuserisi hauma ibama kopi sawah warna di sima nasida mangopi masirarion melepaskan rindu. Di tongani pakatayoni tersonggok do paditai ala dido dongan nato kesabuni sono lai muluhida maceringas do lai marjanita ganu pariming dakya absen maradu sodong tikin lai wajak ramarmia pita molo ariming dungi muse nang saya desi do YouTube ringgas dolai marjanita mantap dolai bah ninna ropa ditai maulia tema lai diri ibana banuji ibana alai idok dengan nema sono alai lai amang padita nani kira semar lapatan do wida jamita misbi dangan pak korhonna hai bahasa do ono indai songoni ninna paditai ida malaida lamar situ lai marjanita ada ngarum dampak na ai menikah do kejahatan di zon menuai di utat tom majo ida ma lam torok do nai akapanako akapargadus akainaina pe murah-murah nuai sitik rohana murah-murah berbeda hobar tujaruna bohadwe lai dia do gunani jamitani lai ninna tarsonggok do paditai mabege hata dot pinilaian ni dongan nak toke sabuni alai topuma idaibana danak marmeam-meam margabo-gabo di pinggir sungai di haumai songonima maridi alai muslim margabo-gabo gabe ninna paditaima sabumi pelai semar lapatan huida HP iklanna luar biasa iklan di sabumi alai dam sesuai do kenyataan nak ninna bahasa itu lai padita soni nedongan me bereng mak dian gudang dope jolmai kotor pamatangna margabo-gabo HP anggo iklan di bumi membuat kulit bersih bereng mani roal nasida margabo-gabo jala kotor ninna itu Roma dongan nak toke sabunon anggo etong lai nasi pakai nasi do sabuni suba jo dipakai nasida sabuni los maridi pasti do ias pamakang nai ninna dungi ninna paditema toho malai hatami songoni do nang janitai molo dihamulu jolmai bah marlapata do jolmai mapakor do tungoluna bah moru maka parjahat moru maka pargabus dang di marbada-bada akainaina karena so dihamulu nasida do somos sabumi nasi pakai dana kilo inna saya naik baik do ninna amang paditai ilustrasi naneng dohonon ni otu hita ima marguna molo dipakai
mapakkorhon molo dihamun. Huria nahi naholongan. Ditupuk jami taon tuk takasdo dihajong jokkon apostel Paulus marhagogo oddo barita nauli. Aidang nahuwa ilaw barita nauli. Ay hagogo oni debatadui peluahon nasa nakorsea. Romsada ayat 10. Dakkolan ternyata asabi moloidok si Paulus songoni. Alai borak doi sian pengalaman nasa diri nama kilala marhagogo odo hatan di debata manguldo hatan di debata di bagasan dirina laupai baru ngoluna silele Kristekiardo anggo si Paulus hati ai uju marbuar si Saulus alai dum ditakok Kristus ibana dum dilehot ibana barita nauli gabe marhai baru ni mana silele Kristekian gabe sahala Kristen sejati ibana naso mananda Yesus ipaluaian gabe naposo haposan ni Yesus ido ibana nama kasogohon akka parbarita naulian ibana justru noai gabe ibana do parbarita nauli na paling super semangat marlujung ibana sia sadahuta tuhuta na asing sia sadalua tudua na asing laho mabaritahon barita nauli jalarak kay bana maila dakku bailaon barita nauli ay hagogo ni debatali paluahon nasa naporsia dang marnaloja jalarak mabiar ibana isde parmaraan nanya depanna ay nariko di ibana ima pararaton barita nauli asa torok jolma marhaporsiaon gabe dapotan hanguduan sainilenna do dapotan haluaon nasida. Aku niat kamang inang di pajojor apostel Paulus do hagogoon ni barita nauli ima gabe patar manisi hati goran ni debata maritehite barita nauli maritehite janita nani janitaon patar manisi Roma hagogoon ni debata tarida manisi hati goran ni debata na mangurupi jolmai asa marhasitongan tikos ulaonna hati goran ni bata dada holan taringot tu akka mangulahon pati mangulahon aidang pati tibe na manutuhon haluaon sa sahala alai marhide asini rohani de bata na pinapatar ni Kristusi hati goran ni de bata marhide hite Kristusi ido na panguluhon jolmai ido di papatar barita nauli jalahala na manjakon barita nauli ido di Pittori debata asalas di sido patar hati goran debata nasian haporsiao tu haporsiao jalan na mangulu partigori hinorhon ni haporsiaonna Romsada ayat 10 huria nahi naholongan odo si pauso husoron di bagasan rohata na mangulu do partigori hinorhon ni haporsiaonna bahwa orang percaya dapat hidup oleh karena imannya. Bohado halak na porsiai, bohado halak Kristen di zaman Noaingon, tohodo pe halak Kristeni masihol tumangihon barita nauli, tadok majo masihol, tohol nasida manangihon hatani debata, tadok majo alusna, toho alai atik do tutu, songon nari dok ni tok kesebusinak kinani. Ay rasolong do pakporhon na huwida ninna lam ringgas di baritaon barita nauli lam torok donay aka perjahat aka pergabus do aka perbeda ninna alani Roma suku-sukun nadumasi tu hita saluna tutu si tutu do hita marhaporsiaon jala mangudu di bagasan hatan ini mata pahilalado adong spirit manang dorongan semangat memberikan pengharapan binahin ni hatan ni bata na tatangihon akamang do ina halak nabi mandok sonon seorang pun manusia tak dapat hidup tanpa pengharapan sekecil apapun harapan itu yang membuat manusia bertahan hidup orang yang berpengharapan tak akan menyerah di dalam hidupnya selama ada pengharapan walaupun itu kecil
Itu akan menjadi dorongan semangat dalam menjalani hidup. Dia akan semangat menghadapi segala tantangan dalam hidupnya. Dan pengharapan itu muncul karena ada iman. Sebab iman tanpa pengharapan adalah iman yang sia-sia. Alai buhado paktana tutu saunare kamang binang. Atik do tutu sogo naido ini ilustrasi tok kesebu sinakyani do amang paditai. Tarimang rimangi maju di bagas rohat tadi. Uju jarang do pe adong gereja. Tungi masih hol nirhata asabu hita marming. Asabu hita manangyon hatan di bata. Dan bahkan sampai saunari budang depe ternyata huta, budang depe inganan luar, naso adong gereja, naso adong fasilitas, laho marsaur, buat hatan di bata, menangun hatan di bata. Gabe sihol marohan nasida. Jalan di hari kotong mabege hatan di bata dari berbagai media sosial. Tuani torop akan namar barita nauli lewat media sosial. Gadi adong fasilitas manangingon hatani debata. Ternyata akamang do inang hacik do pakilalaan HP molosobo hita memuji debata apalagi molosobo hita pinomat manangingon hatan debata. Hacik do pakilalaan molo diotapi yorai hita laho mabigi janita nangpe gudang sinamo gudang arta mamora hita lengkap fasilitas nya kapar mulus ganupari alai molosoboy HP iba marsaur tumangihon hata ni debata di bagas joro ni tuhani kurang sonang do pakilalaan iramate do hadirion dangadong haporsyao alai paktanak kamang duinang dung lam torok nuain bakas jol gereja justru cenderung jolmai lam losok rohana marmin lam losok rohana pertangyangan lam losok rohana manangihon hatan debata boasa jalatagamu depe ulani adong naso masihol nong mate sama sekali tidak ada kerinduan lagi dia mendengarkan firman Tuhan. La swadong memangulu nang oti rohana lahu tumangihon hata yang debata molo di barita tu hita barita nauli hata yang debata radi du hita manangihon tapi maju alus radi alai molo holan radi manangihon tudos doi tuhala napa bereng-bereng bohina di sorminan di bereng do dirinan yan alai dunglau ibana siani gabe dupa gabe dang diboto ibana be rupana sadiri sabalikna pe adong do halak mendokon ada ngapa lari kok manangen haten di batamo suyulao jadi narumikot ima ulau ni do perbuatan yang baik untuk apa mendengarkan firman Tuhan dan rukoti manangen hatan di bata alai narekot ima namang ulau do gabi dak perlu ibana manangin hatan ibata gabi manir pang do ibana siap udah nasib tong bago do haporsionna gabi dak di boto dia do lomo ni rohani Tuhani alani asal nangaru na marsidalia na mando ai perlu do mangulaon sian na manangihon salah doi pembelaan diri doi alan losok na doro manangin hatan ibata umban na do imana soni alan tatangihon do hatan ibata gabi ta boto na ringgan gabi adong marohata lahu mangulau ikut tangi undo hatan debata asa jumpa kita haporsiao jalan marite do tu pakirimon do akapuda nasitong gabi mangulu mahita songon hatan itu hata asa sian natumangiho doro haporsiao ia panangihoni sian hatani Kristus dorong 10 ayat 10 pitu alai tutu haporsiao ni ikut do marpanglau nak kamang bidang asa mangulu alai haporsiauni pesoni do anggo suadong panglaon na nong mate do hadirion na Yakobus 2 ayat 10 pitu hatan yang debata do hamul duatta jala ikum manguru do hita di bagasan hatan yang debata molo nain taulahon najahat pitor tarotokot do hita alanya
Allah hatan ini bata na di bagasa diri tahun. Dia tidak akan diam, dia akan bekerja. Dia akan mengingatkan kita. Hatan di bata paingotok kita asa unang tahu laut akak nasihati. Lapatanna. Firman Tuhan yang kita dengar, yang kita renungkan, yang kita hidupi, itu akan menjadi benteng bagi kita, yang mengingatkan kita supaya tidak terjerumus dalam perbuatan yang jahat. Atau kamang doina paparingkas matehe majaha manangihon do makanguluhon hatani debata asa toktong hita dipaingot jala ditubu tu harajaon ne tu hapataran ni hati goran ni debata asa jumpa kita haluan nang hanguluan di bagasan ini taulah ommak khobar tu hatan debata ai di paubah hatan debata do hita lam dumenggan parmuluatta ala nama nangihon hatan debata do hita ido ubahin terbaik kita mangulau nadenggan ala tetangion do hatan debata ubahin marhapor siau kita ala na marhapor siau do hita ubahin marhati goran halak partigori saya manguldo hinorhon ni hapor siau atau taulahumma asa marbuna songon ilustrasi sinak inani ubahina dipakai do saya buni gabe marbuna ma tu pamatang nai gabe hias songonido hatan ini bata ubahina di hakorsiai jalani hamuluhon do hatan di bata gabe makorhon heluau ni yaka nakorsea de batama nama ngaramoti dohot patawo kita patu pahotsa amin. Mauliatin mari dibata di hatam nabadiai napai montok kami hasa lam ringgas kami tumangihon hatami jala uhangulo kami aisianido di papatarho hati goramu nabaduahon do panguluh kami sai patulus me obat tulomoni roham mari te Kristus Yesus amin.